Ju ju patturu turu bekkunore. Chakma Chronicle channel-or torobottun mui loge agong ecche David Chakma. Te ei video bor bananar main je purpose mane uddessogan olode Bangladi ekkan hoda age, jor jar mulluk tar. Te jor jar mulluk tar motlob olode ekkan jagat tui judi dangor bocche oi, bol judi thaide oi tor, jukti ok, ojukti ok, siben olode tui jen hoj, siyen odo. Motlob, judi uju guri bangei dido gele, ikko narigul gacchore tui judi hocche oi ibe hola gach, tale sibe hola gach odo. Narigul gach tui degor, hintu sibe je hola gach oi potte sot. Thik sedokke gelode major 20 tarik 9 maj, mane September major 20 tarik, Ramatte sidu Changma Bangale birat ekkan jaguluk oi. Se jagulugot bohut amar Jummo Changma agon, Tibire, Mog, jigun agon. Bohut olode hiyo agato oyon, ar hudukkune olode poran don. Te se poran denar bidirettun ekjon agede olode Onik Chakma. Se Onik Chakmare ami dekke video footage-ot din dibucche Bangalune ei ai mugure mugure mare pellon. Sini olode 20 tarik. Se dinno sit jade no jade, 20 tarikko sit jade no jade, 22 tarigot, mane September majo 22 tarigot Bangalune ekkan ole case gocchon. Hudu sidu local thana, Kotwali thana hon, se Kotwali thanar office in charge-o sidu. Tara sot donde olode first ghotona, second ghotona guri tara ullekh gocchon. Tara donde hi, sidu bili Changma Bangale jaguluk soler, Changmagune olode mane ekkan dor gore para ham, iye, argani gocchon. Te sot mane dor gore para ham bolte mane Bangalun ei somosto sedokke sinde bhabona guri ekkan ham iye gocchon. Te sen iye guribatte oi sidugo local police ecchon. Ei sittun milinei tara hoyekjone mamla gocchon de hi Changmagun dosi. Changmagun mane 2200 jon. Sot ullekh gocchonde olode 2000 to 2200 person, mane unknown. Hobor no peye nang gurinei mane ekkan onumanik 2000 hoite 2200 jono ugure tara case gocchon. Te se case-anot hono nang nei. Te ikkunu emon obosta oye, Ramatte-ganot ikkunu jigun ekka gabucche po, andacche boyocche po, tarar olode nigilibar ikkunu dor dor tor tor. Te tara hi hoide, hono nang nei, judi nang thedo sen ekkan mane nang judi sinni do ole sibere duri nejebakkoi thik age. Hintu hono nang nei, hissu nei. Te judi mui judi gele moreyo duri neje paron doi. Te sot judi honde oi, oi eteyo elo. Mane mije mije mitte mamla didai ai. Sekkene olode sibero ekkan risk thei jai oi. Senotte Bangladesh sorkare olode mui jiddur mone gorong, tarar agedi do edokke hono hissu ami tarare blame gurinei hissu edok hissu no banei. Jat usit hodagani ami tuli docche. Hintu ikko mui mone goronge olode Bangladesh sorkaror Parbotto Chottogramot je Changma ama adibasi agon, pahari agon, Jummo, tara agon, tara sadonde tarare sottun dabi dibar, tarar intention an sen. Ar nole jiyot goda dega jeyede Bangalune mugure mugure Onik Chakmare mari pellon. Te sot mitte guri mamla guri gurai 2000 hoite 2200 jono ugure hene case file tara accept guri paron? Mor question an. Te senotte jara jara dej hulot ago, bap bei ma bon, tumi nijo sotorko nije thakko. Karon hala hobagune judi tara hamakkai tomare duri pele, oi na noi na sen biser no guribar age ole hintu dogon ole mora rokto ogoleyo di paron. Senotte toma idu bekkuno sidu ekkan iyen sotorko barta yo hoi paro. Senotte tumi ja ujiyare te theba, te hajei Bangladesh sorkar ikkunu olode amar dej hulor bei bonuno sidu se tara pokke nei ar. Sene tara hono legal hono action nei, legal hono mane todonto nei, mane hono hissu investigate nei tarar. Tara olode hole gottonde ikkunu. Senotte mor aro ekkan sej hojoli toma sidu, je jot thago, tomar ujiyare tumi thenei, tomar songsar, tomar poribar tumi salinei jeda. Aro ekbar hojpana janinei Changma Chronicle-o torobottun David Chakma mui tomare bekkunore juju janeinei ei mor ei video bo ecche iyot olode thum guri dilung. Bekkune gom thakko, suge thakko.